Binagsak na nila kanina, ate. Bebe, Siguro thank you. ngayong araw. Mischievous. Ate, thank you. Ala, ang lakas. Mia, thank you. Ako ako. Kevin, thank you. Sige, bagsak mo na yung loyalty. Thank you, bebe. Mischievous, thank you. May kakilala akong kapamo. Sino? Ate, malakas. Dati lang siguro. Natandaan mo yung name niya? Gang! Hindi na siya active dyan. Chuxi. Hindi ko alam yung name niya dyan, ate. Nandito na si Gang! Si Gang yung pag-isa. Pero mga taga-ibang bansa. Mga taga-ibang Oo, bansa dyan. yung iba. Ate Mga Dina. DJs kasi, more on DJs kasi kami. Tapos, yung mga girls na mga kumakanta. Mischievous, thank you. Bebe. At talagang may talent dyan. YNWATH. Ate Dian Xiaoyin. Sigang. Ay. Ayan na. Dito May na daw. bahala na daw sa'yo, ate. Sa pampo namin, mga kumakanta din po. Mischievous na lang yung oo, bahala. mga kumakaldang pa. Mga dancer pa. Mga dancer pa no din. Gapper. Junjun! Junjun! Pinailo ako. Ay, si Junjun. Sa pam namin, Ay, wow. dancer. Dancer and singer. At Ikaw. may congrats Ikaw, po, kumakanta ka? both. Ala, hindi ko na yung Kumakanta ka? po. Ate, Oo, lalo na yung founder. thank Oo, you, lalo na Ate daw yung Jen. founder nyo. Magaling. Yung founder namin. Wala Galing yung naman. founder. Ay, oo. Yung founder Sana may pasampol si Riri, no? Thank you. Guys, di ba, birthday niya naman. Sana may pasampol siya, no? Para ano niya sa inyo lahat. Agoy! Kasi di ba, birthday, dapat yung may ano yun. Agoy tayo. Yung founder namin, inaantay namin. Yung ano natin. Oo, sampol nga daw. Pagsayaw. Sampol nga dyan. Thank you, Ate Thank you, Jen. Dimple. Dimple, thank you. Sampol. Oo, kasi birthday mo naman eh. Thank you po, Ate Jen. Now is the time. Push mo Pwede yan, naman Ate Kat. Ano, TikTok dance, kung di ka kanta. Madam! Si Madam talagang malakas. Anong content mo, ate? Siguro singeris ka. Or danceris. My God! TikTokeris. Oo, Thank sabi you. na, ayan na yung top 1 niya. Wala na. Madam finish talaga. na. Madam! Thank you, Ate Jen. Ang ganda ng ano yun. Holy Ay! Oo, di ba? Ay, Magpapayak madam! kayo. Yung ala. Ay, Oy, hindi. Ala! Ano yun? ang lakas na ano. Ala, Bro. thank you, David! Ala! Diba? David, thank you! Kaya lang sa'yo. Thank you so much! Yan ako ng guard. Papalayasin ako. Thank you so much! Lahat yun. Ika lang nakiusap ako sa guard. Ako na lang yung tao Thank you, dito. Sia, okay na Sia. Grabe si Modo. Thank you. Ate, Sana- magpapa-thank you po ako. Sige lang, sige lang. Oo, wait lang. Say thank you. Wait. Nagulat ako ah.
Thank you so much, David, Mia, Ate Kat, Zia, Ate RC, Ate Jen, Chuxi, Kelvin, Josa, Isa, Jack, Kevin, Amy, Roy Jean, Kuya Zios, King, MJ, Ray, Hannah, Ate Ena, Kuya Rinaldo, Liv, Irog, Yani, Keisha, Claire, Ate Yumi, Lynn, Cha, Ethan. Thank you guys. Thank you EF family sa support and thank you din sa pamuati. Guys, thank you. thank Ethan, you. thank you. Alam, may pahabol sila. Hala, grabe. Ala, O, diba? Pa-birthday nila talaga yan sa'yo. ala, Happy birthday! ala, grabe. Thank you guys. David, thank you. Ala. Happy birthday sa'yo, Be! Uy, Ziri! akala ko tapos na kasi nag-stop. Ethan, thank you so much. Angelito, thank you. Ala. Wait lang, patapos. Ala, guys. Akala ko tapos na kasi nag-stop na siya dito sa akin. Tapos nag-zero. Ala, Thank you. thank you so much, David. Thank you, guys. Thank you, Ethan. Thank you, AF family. Oo, kasi nag-0-0 dito. Thank you so much, ala. Eh, dami pa, oh. Sige, ano nyo muna yung gift nyo. Ala, guys. Happy si ano, Miss Riri. Ala, Happy birthday, pinapawisan Miss ako. Riri. Pa-thank you muna ako, Miss Riri, ha? Thank you. Unang-una, Sige thank po. you. Ala, nagpa-thank you na ako kasi Thank you 0-0 so na much. kasi nakita Thank you. dito. Kay Madam kanina, thank you, Madam. Naku, nanggulat si Madam. Thank you so much. Ante, mi amor. Pars, Tops, thank you. Dimples, thank you. Jazz, Bebe Michibus, thank you. Ana, Ate Uulitin ko pa, thank you. Jean, Buknoy, Wala, thank you. Ethan. Thank you. You're so strong. Thank you, Ethan. Thank you. Ate Thank Jackie, you for the Bing, thank you. support. Thank you, David. Sure, thank you. Sino pa? Sino pa yung hindi ko na? Si Sherman kanina yung mga dumaan. Thank you so much for support, guys. Thank you, thank you. Love, love. At sa fam mo, Be, happy birthday sa'yo, ah. Sana happy ka. Thank you, ate. Thank you din sa pamo. Picture tayo, ate. At sa fam mo. Ah, sige. 1, 2, 3. Wala Happy birthday. ako kanina. Iyak. Wala talagang ano. Iyak. Ang Pero hinintay namin na. Thank you so